pasa, muchacho? ¿Qué son esos gritos aullando como gato alzao, che? ¡Mi astronauta! ¡Es la misma guerra! ¡Sí! ¡Mire! ¡Mire! ¡Compruébelo usted mismo! ¡Por los mismos ojos suyos! A ver, a ver, a ver. Por acá, pero... ¡Por acá, mi astronauta! ¡Por acá! A ver, me voy. Es que han venido como 1000 hombres en lata. No, mijo, no. No son hombres. Son conquistadores. Pero es que están haciendo un despelote bárbaro. Queman la tolería, matan a Tuito y se llevan a nuestras guainas por la fuerza. No, no, no. Lo que están haciendo es culturizándonos. ¿Uica qué? Culturizándonos, mijo. Pero, ña Tronata, es que lo que pasa es que traen un montón de armas y dice que no va a quedar ni uno solo en nosotros. No, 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 no. Tranquilo, sabandija, ¿eh? Tranquilito. Pero ña Tronata, mire nosotros con esta tacuara y esta flechita. ¿Le parece que podemos hacer algo? Sí. Lo que estoy preparando es una sustancia especial. ¡No me digas! Que hará de estas flechas un arma mortal. Oh. ¡Vamos, ña Tronata! Y no quedará un solo conquistador, che. A ver. Vamos a poner un poquito de manzanillo. ¡Manzanillo! Ahí está. 100 gramos de excremento. Y alcánzame eso, ¿quiere? Usted dice la... No la nombres. Es la yeta. Mejor que venga solita. Vamos por acá, flaquita. Ahí está. Acá. ¿Te echará toda? ¿Te entrará? Eso es. Con un poquito, de hierba palo y caburé, prepararemos una sustancia que a 100 metros se podrá oler. Todo podrido, sapo, culebra, huevo y sin pie. Colocaremos este veneno en cada lanza y flecha también. ¡Ña Tronata! ¡Ña Tronata, vieja! ¿Está todo preparado ya? Todo preparadito. Me pone un poquito en la flechita. Está bien. A ver, por acá. Un poquito en la tacuara, ña Tronata. Ahí está, por acá también. ¡Listo! ¡Andame! ¡Todo preparado! Que con este veneno no quedará un solo conquistador vivo, bueno, che. Ahí vamos. ¡Carga! No. ¿Eh? Por ahí no es. Es por el otro lado, che. Tiene razón, ña Tronata. ¡Uy! ¡Carga! Esta juventud moderna, che. ¡Ah! ¡Ña Tronata! La pucha, che. Que encontraron rápido el antídoto los conquistadores, ¿no? Aquí llega el español, aquí llega el español y su presencia se siente. Traigo la cruz y el progreso desde 1520. Con la herencia que he heredado, soy un mapuche valiente. Yo soy la voz del pasado que retumba en el presente. Tu voz nunca fue potente, no resuena en los senderos, porque hasta el día de hoy te hago leso como quiero.